Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri diyor ki, tarih tekerrürden ibarettir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanan olaylar, Hz. Mehdi aleyhisselam zamanında da yaşanacaktır. Hepimiz biliriz ki okullar ve mekteplerde ilk öğretilen sözlerden bir tanesi tarih tekerrürden ibarettir diye. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi ne kadar açık, ayan ve beyan olmuşsa, Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda Efendimiz'in soyundan gelecek olan o zatın da gelişi bu kadar açık ve seçik olacak. Onlar da aynı sözleri kullanacaklar. Keseceğiz onları, yok edeceğiz. Mehdi Aleyhisselam gelsin, biz ona tabi olacağız. İşleri güzleri asmak. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman huzur getirecek, barış getirecek, birlik getirecek, beraber getirecek. Yeryüzündeki bütün fesadı kaldıracak. Efendimizin naklettiği hadislerle sabittir ki kurtla kuzu yan yana otlar şekilde olacak. Hiç kimse kimseye dokunmayacak. Kimse kimsenin hakkını almayacak. Zalimlik etmeyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün vasıflarını bilen Yahudiler onun geleceği vakti beklemekteydi. Ne diyordu Yahudi kavmi? Ne zaman aralarında düşmanlık olsa yakın zamanda bir peygamber gelecek. O peygamber gelsin, biz ona tabi olacağız. Tabi olduğumuz vakit hepinizin kellesini keseceğiz. Ad kavmini, Semud kavmini nasıl rezil ettilerse, nasıl onları yok ettilerse biz de sizi yok edeceğiz diyorlardı. İşte bugün ahir zamanda son günlerde bütün alametleri çıkmış bir şekilde Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek. O zuhur edecek olan Mehdi Aleyhisselam'ın bütün alametlerini Yahudi misali olan içinde kin, gurur, kibir, riya hastalıklarıyla donanmış olan çoğusu dört gözlü olduğunu bekliyor ki Mehdi Aleyhisselam deyince biz ona tabi olacağız. Öyle bir kuvvetleneceğiz ki ondan sonra sizleri yok edeceğiz, kellelerinizi keseceğiz. Pırasa gibi doğrayacağız diyorlar. Aralarında hiçbir fark yoktur. Yahudilerin Efendimiz'e geleceğini önceden bildiklerini kesinlikle biliyoruz. Hayber Yahudileri ile Gatafan Arapları arasında savaş çıkardı. Ve Yahudiler her defasında mağlup olurlardı. Yenilirlerdi. Gatafanlılar onları yenerdi. Çünkü Gatafanlılar dağlıydı. Ovalıları her zaman yenerlerdi. Onlar da Yahudiler de derlerdi ki ey Allah'ım ahir zamanda göndermeyi vaat ettiğin o ümmi peygamber hakkı için, yani biliyorlar anasız babasız yetim ve okumamış, kimseden ders görmemiş o ümmi peygamber hakkı için senden bizi muzaffer kılmanızı istiyoruz ya Rabbi şeklinde diye dua etmeye kararlaştırdılar. Gatafan'la karşılaşınca bu duayı yaptılar. Savaşın neticesinde de o duanın yüzü hürmetine Cenab-ı Allah onlara muzafferiyat verdi. İlk defa Gatafanlıları yendiler. Mallarını da aldılar, ganimete de sahip çıktılar. Ondan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hak peygamber olarak gönderilince inkar ettiler. Biz onu kabul etmeyiz. Bizim istediğimiz peygamber bu değildi dediler. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratı da aynı olacak. Herkesin kafasında bir Mehdi var. Herkes onu bekliyor. 10 kişi şunu bekliyor, 20 kişi bunu bekliyor, 100 kişi şunu bekliyor, 500 kişi bunu bekliyor. Hiç kimse Cenab-ı Allah'ın bize takdir edip gönderecek olduğu kitap ve sünnet üzerine amel eden, insanları seven, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ İlla aleme rahmet olarak gönderilmişti. Onu bu şekilde temsil edecek bir Mehdi Aleyhisselam beklemiyor. Elinden gelse herkes içindeki kini kusup eline silahlı, tabancalı, kılıçlı, odunlu, sopalı alıp milleti doğrayıp yok edip götürecek. Allah bu tip insanlara hiçbir zaman fırsat vermez. Amin. Çünkü bunlar hakikaten hain insanlardır. Allah Teala öyle zalimlerden hepimizi muhafaza eylesin. Ve edecek de. O Yahudiler diyorlardı ki kafirlere karşı zafer isteyip durdukları halde o tanıdıkları kendilerine gelince, tanıdıkları Peygamber Muhammed Aleyhisselam kendilerine gelince bu sefer onu inkar ettiler. Bu yüzden de Allah'ın laneti o kafirlerin üzerine oldu buyuruyor. Bakara suresi 89. ayet-i kerimedir bu. Kurtubi onu özel bir şekilde açıklamıştır. Aynısını İsmail Hakkı Hazretleri'nin tefsirinde de çok açık bir şekilde görürüz. Yaşanacak bu.
zaman da iman ettik diye amel eden o Yahudiler nasıl sözlerinden geri döndülerse, sıkıyı gördüğü zaman hadis-i şerifte rivayet edildiği gibi 70.000 sarıklı belki o gün sözünden dönüp düşman olacaklar Mehdi Aleyhisselam'a.